الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла ду шуьга массаьрга. Вайна тӀедогӀуш Зулхьиджа 10 де ду. Сийлахь хилла волчу АллахӀа чӀогӀа даздина 10 де ду уьш. Цу чохь Ӏамал яр АллахӀа чӀогӀа деза лаьр ду, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа деза дийцина а ду цу чохь йина йолуш йолу Ӏамал. Вай бусулба нах хиларх терра, АллахӀа ша бусулбачу нахана лур ю аьлла йолуш йолу ялсамане кхача вай гӀерта лууш хиларх терра, цу чохь Ӏамал ян, цу чохь дика болх бан, цу чохь Далла герга хилла, Ӏеса хӀуманашах лардала ният хилла и 10 де, вайга ларлучу барамехьа, вай ницкъ болчу барамехьа Ӏамал ян хьовса деза вай цу чохь. Цу 10 ден дезалла иза дийцина вер вац, амма бакъду, вайга далур долуш долу хӀума иза вай тӀелацар вайна тӀехь ду, вайна бусулба нах вай хиларх терра, ялсамане кхача гӀерташ вай хиларх терра. ТӀаккха вай доццо вахьдуьллур ду Делан пурбанца цу чохь вай дан дезаш долу хӀуманаш, цу ден чохь вай ян езаш йолу Ӏамалш. Дуьххьара вай дийр дерг: التوبة الصادقة, даггара дина долуш долу тоба. Тоба дийр ду вай Дала мукъалахь дуьххьара, и денош вайна тӀекхачале. Вай Далла Ӏеса хиларна дохко а девлла, вайгара йийрина йолу ледарлонашна тоба а дина, Деле гечдар дех даггара, кхечу къинош юхадоьрзур доцуш тоба дан деза вай. Сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала шен Къуръан чохь боху: أستعيذ بالله، توبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Ай муъмин нах, аша массара а АллахӀе тоба дейша, дохко довлайша шу шаьш летийна долу къиношна, декъала хир герга ма дара шу, декъала хир ма ду шу. Оцу аятах вайна хьагуш дерг, декъала хила хьо лууш вахь, тоба а деш хьайн къиношна дохко вале, Деле верза бохург ду-кх. И дар тӀехь ду бусулбачу нахана дуьххьара. ШозлагӀниг, и 10 де вай иштане дӀадохуьйтур дац вай аьлла, ният хила деза вай. Цу чохь Ӏамал янза Ӏийр ма вац, цу чохь дика хила йолу Ӏамал йийр ма ю Дала мукъалахь аьлла, ният хила деза вай. Сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала шен Къуръан чохь ма-аллара: أستعيذ بالله، والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. Делан мостагӀашна тӀехь къахьоьгуш хила болу, царна дуьхьал муъмин нах, шайн дегӀаца, шайн дегӀан дезаш долу-м юхадетташ къахьоьгуш хилларш, шайтӀано де бохуш долу хӀуманах юхабетталуш хила болуш болу бусулба нах, муъмин нах, тӀаккха шайна хуьлуш йолу новкъарлонах а цу Делан некъахь, питанашех а, питанашна тӀехь а, шайна хуьлуш йолу новкъарлонаш тӀехь собар дина хила болуш болу бусулба нах а, сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала дика хила болу некъаш тӀе нисбийр бу уьш. Нийса хила болу некъахь совцор бу уьш. Цу нийса некъа нисбийр бу уьш сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала. Церах дойла вай. Цундела ният хила деза вай Дала мукъалахь, и денош иштане дӀадохуьйтур дац аьлла. ТӀаккха вай и денош иштта дӀа а дохуьйтур дац аьлла, вай Делан некъахь вай нисдала хьаьжчи, АллахӀ Дала шен нийса хила болу некъа нисдийр ду вай. КхозлагӀниг: البعد عن المعاصي. Цу деношкахь Ӏеса хӀуманашах юхадевр ду аьлла, ният хила деза вай, гена хила деза вай цу деношкахь. ХӀунда аьлча уггаре деза денош ду уьш, цхьаболу Ӏелам наха кху шар чохь догӀуш долу деношх уггаре деза денош лаьрра уьш. Уггаре деза денош. ТӀаккха цу дийнахь мотт ларбарца, цу дийнахь гӀийбат лардарца, цу дийнахь вай уггаре коьрта ша висинчу хенахь, шен телефонца ша висинчу хенахь, оцу маӀасишах, Далла Ӏесаллех ларвалар. ТӀаккха кхехьийта йолу СМС-каш ялахь, кхин хӀуъу далахь, муьлхха а Дела реза воцучу хӀуманаш гена хилар. Сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала и денош даздарра бахьанаш дуккха ду, и денош деза хилара тӀенисвеш хӀун ду хьуна аьлча, АллахӀа цу денош дуй биа. АллахӀа боху шен Къуръан чохь: «والفجر وليال عشر». Ӏуьйренца дуй ма бу ша, цу 10 буьйсанца дуй ма бу ша, боху. И 10 де ду цигахь лууш дерг. АллахӀа ша цхьана хӀуманца дуй бууш хилчи, хаийла вайна, и хӀума доккха хӀума дуй. Оццул даздина ду уьш АллахӀа и 10 де. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «شهد لها بأنها أفضل أيام الدنيا». Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тешалла дина денош ду уьш, дуьнен чохь уггаре деза денош ду уьш аьлла. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال. Ибн Ӏаббасах дуьйцу-кх, Дела реза хила цаьршинна, цо элира: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано элира аьлла: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر. Шайна чохь дика Ӏамал АллахӀана дукха езаш йолуш, кху дийнашкахь чул а цхьа а де дац-кх. Кху дийнош чохь санна, АллахӀана дукха а дезаш, шайна чохь Ӏамал, дика Ӏамал еза йолуш йолу дийнош дан а дац. ХӀара тӀедогӀуш долу 10 де ду уьш. Элчане элира, Ӏалайхиссалату вассалам: قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله؟ Делан некъа тӀехь джихӀад дар а дац цул а деза аьлла. قال ولا الجهاد في سبيل الله. Делан некъа тӀехь джихӀад дар а дац цул деза. إلا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء. Къонах воцург, шайн даьхниций ша ара а ваьлла, цу Делан гӀазоте, АллахӀа шайна тӀедиллина долуш долу гӀазоте ара а ваьлла, цхьаьнниг цхьа хӀума юха ца деанарг ша арадаьккхинчунах. Яъни, и бохург ду, цига новкъахь дӀакхелхинарг хилларг, шен даьхний дерриг хӀума а эцна, цу Делан некъахь дӀавахана, юха ца вирзинарг. И бохург хӀун ду тӀаккха? Юхавеанарг оцул а, цо дина долуш долу гӀазотил а деза ду цу чохь йина йолуш йолу Ӏамал. ДоьазлагӀниг. Цу дийношх цхьа де ду-кх Йовмул Ӏарафа. Йовмул Ӏарафа ду, сийлахь хир волчу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبلها والتي بعدها, аьлла-кх элчано. Йовмул Ӏарафа марха кхабар. Ша дог дохуш ву-кх Делера, дӀадахана долу шарна а, тӀедогӀуш долу шарна а къиношна гечдеш ду цу дийнахь марха кхаба хила волчунна. Муслима дийцина хьадис ду иза. Дела реза хила цунна. Оццул деза ду Йовмул Ӏарафа марха кхабар. Цунна тӀедоьгӀчи вай Зулхьиджа и 10 де, и 10 де марха кхабарра, цу 10 дийнахь марха кхабарра дика Ӏамалш хаа лаьара иза, дика Ӏамалш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «ما من أيام» бохуш долу хьадис дарий вай? «ما من أيام العمل الصالح فيها» бохуш долу дийношх цхьа а де дац шен чохь дика Ӏамал йийр йолуш. Оцу дийнош хала бохуш долу хьадисан тӀе а тевжина, и дика Ӏамалш хаа ду, уггаре дика еза Ӏамалш ду-кх марха кхабар. Цу 10 дийнахь марха кхабарра дика Ӏамалш хаза нехан санна еза Ӏамал лорур ю вайна. Нававис аьлла-кх, Дела реза хила цунна: «صيامها مستحب استحبابا شديدا». И 10 де марха кхабарра суннат хиларехь, деза хиларехь чӀогӀа а долуш ду уьш аьлла. ХӀунда аьлча элчано ма аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به». Ерриге Ӏамалш Адам берийн ю, шайна Ӏамал оцу Адам кӀентан ю, Адам берийн ю. Марха доцург аьлла-кх АллахӀа: «فإنه لي وأنا أجزي به». Шен ду и марха, ша цунна бекхам бийр бу аьлла. Дала Къуръан чохь ша бекхам бийр бу аьлла, бекхам билгал ца беш битина долуш долу хӀума, иза доккха дуй хаа, боху вайга. ПхоьазлагӀниг деза, уггаре деза дийнош. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «أعظم الأيام عند الله يوم النحر». ГӀурба де ду-кх. Уггаре деза дийнош де гӀурба ду. Уггаре АллахӀ Дала вай цунна герга луш, цунна дуьхьа вай дийр долуш долу хӀума, уггаре деза хӀума хӀун ду? Цу дийнахь вай гӀурба дер ду АллахӀана. ЯлхолгӀаниг хӀун ду эцу 10 дийнал дозалла дуьйцуш? اجتماع أمهات العبادة فيها. Ӏибадаташ уггаре даккхий хӀуманаш гуллуш дийнош ду уьш. Ибн Хьаджарс аьлла-кх, Дала къинхетам бойла цунах, Фатхьул Бари чохь: «والذي يظهر أن السبب في امتياز عشر ذي الحجة لمكان اجتماع أمهات العبادة فيه، وهي الصلاة والصيام والصدقة والحج، ولا يتأتى ذلك في غيره». И 10 де хьакъастор бахьана хӀун ду аьлча, цу чохь уггаре даккхий Ӏибадаташ, уггаре коьрта Ӏибадаташ гулдалар ду аьлча, шу дар, ламаз дар, марха кхабар, сагӀа далар, хьаьж цу чохь хиларра, кхечу дийношкахь доцуш долу хӀума ду цу дийношкахь, цундела деза ду аьлла. ТӀаккха Абу Саманас ХӀиндис аьлла-кх, Дела реза хила цунна, ас-салафу ссалихь хьал муха хилла хьуна аьлча, шар чохь догӀуш долу, кхуза догӀуш долу 10-10 де дара, уьш даздеш хилла цара. Уьш хӀун дара аьлча, мархий беттан тӀаьхьара 10 де дара, Зулхьиджа хьалхара 10 де дара, тӀаккха Мухьаррам беттан хьалхара 10 де дара. И 10-10 де, 30 де ду-кх уьш, уьш чӀогӀа лардеш дара цара, Ӏамаларигахь, оцуьнгахь чӀогӀа а бара уьш. Вай Ӏашру Зулхьиджа аьлча, эцу чу 10-гӀа де догӀуш дац, эццахь суннат ду, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, яам ца юуш ламазе вахар. Цундела и 10-гӀа де лор дац, вай 9 де хуьлу-кх уьш вай кхаба дезаш тӀаккха, хьаьж деш воцчун ду-кх иза. ВорхӀазлугӀу ламаз ду. Ламаз уггаре АллахӀан герга хуьлуш долу даккхий хӀуманех доккха хӀума ду ламаз. Ламаз доккха хӀума хилар гайта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀа элира бохуш, шен АллахӀа дуьйцучу хенахь: «وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه». Шен лай суннат ламазашца шен герга хуьлуш хилар дӀа ца туьлу, шена и дукха веззалц. Шена и дукха веззалц, и суннат ламазаш деш, шена герга вогӀу иза, шена и дукха веза бохург ду и тӀаккха. Ламазаш деш, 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 цу тӀера ца волуш, АллахӀана дукха веззалц и ламазаш тӀера ца волу иза. Уггаре доккхий Ӏибадатех Ӏибадат ду ламаз. Тахана ламаз тӀехь оцу 10 дийнахь вай муха сутара хила деза? Фарз ламаз шен-шен хеннахь дӀахьовса деза вай, ламаз эцарал тӀе дуьйна дӀадуьйладелла, шен-шен хеннахь деш, шен-шен хеннахь деш, жамаӀатехь деш, къаьсттина маьждигехь дерриге и ламазаш дӀахьовса деза вай. Дерриге а ламазаш маьждигехь дӀахьовса деза вай. Нагахь санна дерриге ламазаш маьждигехь вай дан йиш яций, уьш шайн цӀахь деш дан, шайн балха тӀехь деш дан валахь а, жамаӀатца дӀахьажа веза. РукуӀехь, сужудехь тем беш, АллахӀана тӀе ойла яхийтарехь са волуш. ХӀунда аьлча вай оцу 10 дийнахь кхобуш долу марха, цу 10 дийнахь вай хьехош волу АллахӀ, цу 10 дийнахь вай деш долу ламаз, цу 10 дийнахь доьшуш долу вай Къуръан, и муьлхха вай деш долу Ӏибадат кхидолу дийнашкахь йоцу ял оьцур ю вай цу 10 дийнахь. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь «وليال عشر» аьлла шен 10 дийнаца дуй биа, «ما من أيام» аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийношх аьлла накират далийна иза, и дийношх цхьа а де дац аьлла. Дерриге дийнош, цундела цхьаболу Ӏеламнаха шар чохь догӀуш долу дерриге дийнош хила уггаре деза ду аьлла. Цундела вай кху чохь дезаш долу Къуръан оццул деза хир дац вай кхечу дийношкахь доьшуш дерг. Ламаз оццул. Дерриге вай деш долу Ӏибадаташ деза ду хӀокху дийношкахь вай дийр долу Ӏибадаташ. ТӀаккха вай хӀун до тӀаккха? Фарз ламаз шен-шен хеннахь до вай. Ламаз эцар тӀера дуьйна дӀадуьйладелла. Фарз ламаз шен-шен хеннахь до, рукуӀехь, сужудехь АллахӀана тӀе ойла яхийтуш. ТӀаккха фарз ламаз дӀадевллачул тӀаьхьа суннат ламаз. Суннат ламаз. Ламаз эцар суннат ламаз тӀера дуьйна дӀадуьйладелла. Фарз ламаз хьалхара, тӀаьхьара суннаташ дерриге до вай. ТӀаккха духьа ламаз до вай, витру ламаз до вай. Буьйсанна мелла а дина а, ши ракаӀат суннат ламаз дина а, тахӀаджуд ламаз до вай. Оцу ламаза тӀехь Далла тӀе ойла а йохуьйтуш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, и суннаташ деш шен лай дӀа ма ца туьлу, и суннаташ дичира дӀа ма ца волу иза, и суннаташ ма ца до цо, шена и дукха веззалц. Шена дукха веззалц иза, и суннаташ дарца шена герга хуьлуш. ТӀаккха бархӀалгӀа вай дийр дерг хӀун ду? التكبير والتحميد والتهليل والذكر. Аллаху акбар алар, алхьамдулиллах алар, ла илаха иллаллах алар, тасбихь, муьлхха а АллахӀ хьахавар. ХӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма боху: «ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه العمل فيهن من هذه الأيام العشر، فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Далла гергахь хӀокху дийнош хила деза дийнош ма дац, хӀокху дийнош хила дукха деза дийнош ма дац шена чохь Ӏамал, дика Ӏамал йолуш. ХӀокху дийнош, хӀокху 10 де ду Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьйцуш дерг. Дала элира бохуш: «فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد». Шу совдовлалаш, аша дукха делаш, цу чохь ла илаха иллаллах бахар, Аллаху акбар бахар, алхьамдулиллах бахар дукха делаш аша цу дийнош чохь, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха вай совдовла деза. Аллаху акбар аларехь совдовла деза вай цу дийнахь. Ла илаха иллаллах алар, алхьамдулиллах алар. ИссалгӀа вай хӀун ду цу чохь дийр дерг? СагӀина хӀума ялар. СагӀина хӀума ялар. Сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала шен Къуръан чохь хӀун боху: «يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون». ХӀай ийман диллина хилла болу нах, хӀай бусулба нах, аша ша шуна делла долу рицкъех сагӀина хӀума лойша аша, сагӀа даккхийша аша. Йохк-эцар я цхьа а гӀо дан тагга, я накъост воцуш долу дешайна тӀекхачале, цхьаллиг цхьана хӀумо шена пайда бийр боцуш долу де тӀекхачале аша АллахӀан дуьхьа елла йолуш йолу хӀума сагӀина, и цо дика Ӏамал аша йина йолу, цо бен шайна пайда бийр боцуш долу де тӀекхачале, йохк-эцар шайна чохь йоцуш долу дешина тӀекхачале, аша сагӀина хӀума ло боху Дала вайга Къуръан чохь: «والكافرون هم الظالمون», керста нах бу-кх зуламийн нах боху. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта боху-кх шен хьадисехь: «ما نقصت صدقة من مال», сагӀина елла йолу хӀума даьхни кӀезгдеш дац. Даьхни кӀезгдеш дац. Цул тӀаьхьа вай далуг дерг хӀун ду? Къуръан, къираатул Къуръан, Къуръан дешар. Къуръан дешар уггаре даккхий Ӏибадатех Ӏибадат ду иза. Цу дийнашкахь вай хӀун дийр ду? Вай исс де ду вайна хьадогӀуш, и исс дийнахь, хӀора дийнахь кхоккха сов, цхьа жимма сов эккхаш, Къуръан деша хууш волчуьнга боху. Къуръан дешчхьана вай Къуръан дешна довла вай цу дийнахь. Уггаре даккхий Ӏибадатех Ӏибадат ду иза. Къуръан хӀора хьаркан, хӀора элпан, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь билгал ма-дарра, хӀора хьарф, хӀора элпанна вайна цунах луш 10 дика ду вайна язъеш. ТӀаккха цу дийнашкахь уггаре деза дийнош ду уьш, цу дийнашкахь санна вай Къуръан дешча вайна оццул ял хир яц. Иштта дуккха Ӏамалш ю цу дийнахь, я уьш йийцина вер воцуш дуккха Ӏамалш ю, хӀара 10 де вайна тӀедогӀуш долу. ХӀара вай 10 де вайна тӀедогӀуш долу. Юха шара вай цу 10 дийне кхочур вуй цхьа а хууш вац шуна вай. Юха шара вай мила вер ву, мила вер вац хууш дац шуна вай. Вай хӀара 10 де вайна лардахь, хӀоранне вайна хан тоьхна ваийтина ву вай кху дуьнен чу. Вай тоьхна йолу хан чекхъяьлча цу АллахӀан дуьхьа дӀадаха дезаш ду вай. Йоккха дакъазалла ю-кх, кхийна Ӏамал йоцуш АллахӀан дуьхьал вахар. Ма йоккха, ма доккха хӀума дара-кх. ХӀо 10 дийнахь Ӏамал йина, цу сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала гергахь и Ӏамал вайна йоккха йина АллахӀа вайна караяр. Вай юха шаре вай мила вер ву хууш дац шуна, юха цу 10 дийне вайна мила вер ву хууш дац шуна. Вай ма-хуьллу хӀокху 10 дийнахь Ӏамал ян хьовса деза вай. Дуккха а Ӏамалш ю кхин а, ткъа уьш ерриге ягарйина вер вац, доцца хьахор ду вай, Къуръан дешар и Ӏамадар. «أستغفر الله وأتوب إليه» бахар. Ден-ненан муьлххачу агӀор цхьа дика дар. ТӀаккха гергарлонаш хӀиттар, цу гергарчу нахана дикалла шайна дӀагайтар. Салам далар, даржадар, яам яавар, цу дийнахь хьанна яайна а, мискачу стагана яайча, уггаре деза а долуш яам яавар. Нахана юккъахь барт бар, дика болх бар. الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Диканиг де алар, вониг ма де алар. حفظ اللسان والفرج. Шен мотт ларбар. Эладитанаш шайн мотт ларбар, гӀийбаташ шайн мотт ларбар, цхьанна лер, дерриге хӀума цу дийнашкахь дитар, шен бехке меттиг ларъяр. Шен бехке меттиг ларъяр, хӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аша ши меттиг шен ларйийр ю аьлла, аша шена чӀагӀо яхь, ша шуна ялсамане хир ю аьлла чӀагӀо йо шуна аьлла. الإحسان إلى الجيران, лулахочунца дика хилар, إكرام الضيف, хьаша лерар, дикачу Ӏамалшах цу дийнашкахь вай йийр йолу, الإنفاق في سبيل الله, Делан некъа тӀехь сагӀа даккхар, Делан некъахь сагӀа даккхар, Делан дуьхьа, башхалла яц ахчанца и сагӀа хилийла иза, яамаца сагӀа хилийла иза, муьлхха а ахь АллахӀан дуьхьа сагӀина хӀума ялар. ТӀаккха إماطة الأذى عن الطريق, новкъахь йолуш йолу, нахана новкъа йолуш йолу хӀума дӀаяккхар. النفقة على الزوجة والعيال, хьайн чохь болу доьзална, хьайн хӀусамнанна нафакъат дар чу, كفالة الأيتام, бобер шайна тӀелацар кхобур ду аьлла. زيارة المرضى, цомгуш стагана тӀевахар, цомгуш стагана тӀевахар, и волча а вахана, цунна хаза хабар дийцина, цунна дог эцар. قضاء حوائج الإخوان, хьайн бусалба вежарий хьашт кхочушдар, цунна гӀуллакхе хьажар. والصلاة على النبي, коьрта Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават диллар, сов даккхар. عدم إيذاء المسلمين, бусалбачу нахана новкъа долуш долу хӀума ахь ца дар. والرفق بالرعية, хьайн куьйга кӀелахь болуш болу нахаца кӀеда-мерза хилар. صلة أصدقاء الوالدين, хьайн ден-ненан, хьайн ден-ненан доттагӀий барий, гергарлонаш. Цара дӀатийсина долу гергарлонаш, цаьрца гергарлонаш дӀатийсар. الدعاء للإخوان, хьайн бусалбачу вежаршна, хьайн бусалбачу нахана доӀа дар. أداء الأمانات والوفاء بالعهد, хьайн аманат кхочушдар. Хьо тешаме виллина долуш долу хӀумангахьа и кхочушдар. ТӀаккха ахь йина йолуш йолу чӀагӀо иза кхочушъяр. غض البصر عن محارم الله, коьрта ду шуна хӀара, Дала хьарам дина долчу хӀуманашха, Дала хьарам дина долчу хӀуманашха бӀаьргаш ца хьежадар, хьайн бӀаьргаш охьахьажадар, хьайн Дала хьарам дина долуш долчу хӀуманга ла ца дегӀар, إسباغ الوضوء, ламаз эцар кхочушдар, Ламаз эцар кхоччуш дар, хаза дар. الدعاء بين الأذان والإقامة. Молла кхайкхинчул тӀаьхьа икъамат далла йолуш йолу оцу меттиг юккъехь доӀа дар. الذهاب إلى المساجد. Маьждиге вахар, маьждигехь ламаз дар. المحافظة على صلاة الجماعة. ЖамаӀат ламаз тӀехь, жамаӀат ламаз лардар, и ца далийта. ТӀаккха ламазна хьалхара, тӀаьхьара хир долуш долу, чӀагӀдина долуш долу суннаташ дар, кхидолу суннаташ дар, царна дайдина долуш долу суннаташ, духьа ламаз дар, витру ламаз дар, буьйсанна гӀаттар, тӀаккха ламаз эцна ваьлча деш долу ламаз дар. والحرص على صلاة العيد والمصلى. Къастийна Ӏийд ламаз лардар. ذكر الله عقب الصلوات. Ламаз дина даьлча вай деш долу тасбихьаш, Дела хьахавар, уьш ца дитар. إدخال السرور على المسلمين. Бусулбачу нахана хазахетийтар. الشفقة بالضعفاء. ГӀийлачу нахах къахетар, цаьрца дика хилар. دلالة على الخير. Дикачу хӀуманна тӀе хьой санна волуш волу бусулба стаг нисвар. سلامة الصدر وترك الشحناء. Хьайн кийра цӀанбар, бӀаьрмацкал Ӏадитар, хьагӀах хьайн кийра цӀанбар. ТӀаккха нахана хаза хетташ, хаза дика хӀума хилча хазахетар, вон хӀума хилча халахетар. ТӀаккха تعليم البنات والأولاد. Хьайн йоӀарий, кӀентий дика хӀуманехь Ӏамабар. والتعاون مع المسلمين فيما فيه خير. Бусулбачу нахана дика долчу хӀуманна тӀехь даима гӀо деш хилар. Сийлахь хила волчу АллахӀ Дала и 10 де, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма бохху лардар, цу чохь дика Ӏамал яр, цу чохь къаьсттина марха кхабар, и исс де марха кхабар, 10-гӀаниг иза гӀурбан де ду, ламазе даххалц, Ӏийд ламаз даллалц яа ца яар суннат ду, иза Дала мукъалахь вайна 10 марха меттана дӀалур ду. ТӀаккха сийлахь хила волчу АллахӀ Дала и дерриге вай дагардина долуш долу хӀума, уьш лардара, цу тӀехь ницкъ а лойла вайна АллахӀ Дала, Шен дуьхьа дойла вай лелош дерг а, вай дийр долуш долу Ӏибадат а Шен дуьхьа дойла АллахӀ. Уггаре коьрта ду шуна ша деш долу дика, ша еш йолу Ӏибадат а, ша деш долу Далла гӀуллакх а. Иза ша санна волчу стаге ца дийцар. И хӀума де алар ша ду, амма ша динчул тӀаьхьа и ца дийцар, хӀунда аьлча цо и дийцинчул тӀаьхьа рияъ, лардан хала хӀума ду. И ерриге вай йина йолуш йолу Ӏамал а дӀаяла герга ду. Хьой санна волу бусулба стаге и Ӏамал яйтар тӀехь, и сутара ваккхар тӀехь дийца мегар ду, амма ас хӀара Ӏибадат деш ву, со Дела хьахош ву, ас салават туьйсуш ву, ас марха кхобуш ву, иза дийца мегар дац. Сийлахь хила волчу АллахӀ Дала вай Ӏамалш ларъяр лойла вайна, цунна тӀехь ницкъ а лойла вайна. احفظوا أعمالكم, шайн Ӏамалш ларъелаш. Сийлахь хила волчу АллахӀ Дала кханалерчу къематдийнахь диканаш узучу терзан тӀехь ийзайла вай мел лелош долу хӀума. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.